Pamiarsa, Desa Adat Bungaya Bebandem, Kabupaten Karangasem, maderbe akeh dresta sane katami tur kantos makin karaksa tur kalestariang oleh kramane. Sakadi usaba mumu utawi memedi sane kantun rajeg kamargiang oleh kramane. Kelian Desa Adat Bungaya, Desa Lanarta maosang ring Desa Adat Bungaya akeh pisan maderbe dresta sane kantos mangkin kantun kalestariang. Ngawit saking kawentenan sesolahan baris dadap sane kamargiang nyabran rahina Kuningan. Sesolahan inucap wantah kasolahang olih anggota Banjar Adat Tengah Bungaya sane kajudike manten. Sesolahan ring Pura Patokan Banjar Adat Tengah, Desa Adat Bungaya, tetujonnyane nunas karahayuan tur maning kasehatan. Lianan punika, Desa Adat taler kantun nglestariang usaba sumbu sane kamargiang nemonin sasi sada risampun rahina purnama. Usaba sumbu inucap kamargiang ring Pura Pesuikan, Pura Puseh, Pura Desa Beji Sage, Pura Batu Sangiang. Tetujonnyane antuk nunas karahayuan majeng krama Desa Adat Bungaya. Lianan punika, Desa Adat taler nglestariang usaba mumu utawi usaba memedi sane kamargiang nyabran sasi kapitu ring Pura Desa, Pura Pamuhunan miwah Palemahan Desa Adat Bungaya. Usaba mumu dahat kapingitin. Usaba mumu pinaka upacara anggen nyomia buta sakancaning mala. Daning wedarang usaba mumu sakadi sane munggah ring lontar kasuratang pinaka usaba muun-muun silih tunggil upacara sane rajeg kamargiang nyabran warsa nemonin sasi kapitu tur puncak upacaranyane nemonin rahina Kajeng Kliwon. Ring sajeroning edan upacaranyane, krama nenten kadadosang ngamargiang upacara tiosan sajabaning sane mapaiketan ring usaba mumu sakadi pitra yadnya miwah ngaben. Ring pamargin usaba mumu puniki, krama nyiagayang panyagan ring ajeng paumahan suang-suang. Panyagan punika malakar saking papah jaka raris kaias nganggen busung madaging woh-wohan lokal sakadi rupa buah bone. Tios ngaryanin panyagan ring ajeng paumahan, krama desa taler ngaryanin simbol memedi sane malakar saking don aba, don pulet miwah don tiing, mategul dados siki tur madaging sesuratan wong-wongan. Selanturnyane sesuratan punika mabakar pinaka nyomia sarwa buta. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.